Ҫӗнӗ Шупашкарти Атӑл ҫыранне улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Малашне вӑл илемлӗрех те илӗртӳллӗрех пулӗ. Кун пирки халӑх итлевӗнче калаҫрӗҫ. Хулара пурӑнакансем сӗнӗвӗсене хула администрацинче иртнӗ канашлура паллаштарчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем Атӑл хӗрринче ытларах канма кӑмӑллаҫҫӗ. Кунта уҫӑлса ҫӳреме те, велосипедпа ярӑнма та меллӗ. Анчах та юсав ӗҫӗсем тахҫанах иртменрен тавралӑхри сӑн-сӑпат кӑмӑла хуҫать. Ӑна ҫӗнетесси пирки пӗрре мар калаҫнӑ. Пӗтӗм халӑхсен шучӗпе, хамӑн шутпа, Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче Атӑл хӗррине илемлетмеллех. Халӑхсем ытларах Атӑл хӗрринче уҫӑлса ҫӳреҫҫӗ, ҫавӑн пекех ачасемпе выляма тухаҫҫӗ, ҫамрӑксем те Атӑл хӗррине ҫӳреме юратаҫҫӗ. Ман шутпа, чӑн малтанах Атӑл хӗрринчи ҫӳлти пайне илемлетмелле. Атӑл хӗррине ҫӗнетме хыснаран 15 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӗҫсене виҫӗ тапхӑрпа ирттерӗҫ. Малтанах уҫӑлса ҫӳремелли тата велосипед ҫулӗсем сарӗҫ, унтан тавралӑхпа киленмелли лапамсем йӗркелӗҫ, хунарсем вырнаҫтарӗҫ. Кунта ҫӗклеме палӑртнӑ чиркӳ таврашне те хӑтлӑх кӗртӗҫ. Хула администраци ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, аялти ҫырана та ҫӗнӗ сӑн кӗртме палӑртнӑ.